Kiugo kia Ngai kiugaga muteithia wa muthini ni Ngai akoragwo akigwatia gwetio guku nake Gikuyu akiuga utana ni mituki uge uria ukorirwo ukihimbirio ni gikundi gia Smart Changes Foundation ari thutha wa gukorwo magitega indo ciao na uge wao wa urigitani wa magego kuri mucii wa ciana cia ndigwa Morning Star Ministry Children Home na uria uri gicigo-ini kia Riabai kaunti-ini ya Kiambu. Kuringana na murugamiri munene wa gikundi giki niwe Ruth Gaceru ni ati makinyaniire ikinya riri niguo kuhe mwihoko ciana ici thiini wa miturire yao matuku maria mukite. Kona amu ithatu ya mbere ni preventive, ino niyo tukoragwo tugithie macukuru na tugathie micii-ini neto ya Children's Home, ozo nituthiaga handu hothe hena ikundi ona makambuni tugathi tugathomithia uria andu magirirwo gukorwo makirora magego mao, uria magirirwo gukorwo magithambia na to guthambia tu, tondu guthambia ni kuri uria gubataire guthambia na ni maita maigana na ni urathambia niki. Makiria ma uteithio wa indo itiganite gikundi giki na kiria wira wakio wa oro muthenya ni urigiti wa magego ni gitafanite kiriniki ya mwanya ya magego kuri ciana na aruti wira mucii uyu guku roho magitanahira ciana ici na dawa cia magego na mikinyi na iria kwa itina ria mwaka umwe gukorwo ikiheanwo kuri ciana ici atari marihi kuma kuri gikundi giki. Gego gutire mundu tari thina, kogwo ni mugukora mena mathina no urigitani ni different. Koguo ria twikaga ri tuthondekaga report iyo tugacoka riu tukaiguana na ene Children's Home agikorwo mena sponsor na ni marenda utigani urigitani ri ni njukaga na mandagitari thutha ucio na tukoka tugathondeka ciana icio ciothe. No hangikorwo ni hari uri ukwenda guthie thibitari ri ni tupatinite na clinic etagwo Baraka Smiles na nikuo ndutaga mandagitari ni tumatwaraga kou na tukamathondeka. Handu-ini ha mucii uyu Cast Kendi ni acokeirie ngatho gikundi giki guku oroho akiuria andu a wendi mwega mathi na mbere gutigirira ati ni maratamburukia uteithio wao kuri ciana ici ta uria gikundi giki gikorirwo gigika muthenya wa umuthi. This month bila tumekuwa na COVID, we have been having cases za watoto wenye wako na challenges ya meno na ikakuwa ni changamoto sana. Meno yao sometimes imeungua because of negligence. Watoto hao wazazi wao huko nje hawaangalii, wameachiliwa. Unapata meno imeoza, ingine watoto hataki kujiongea wakati meno inatingika, ingine inamea juu. Unakuta that dental care is not fair. But tumekuwa tukingangana kivyetu. It was very challenging because like now we have to pay bills for many children wenye meno yao iko na shida. So wacha niseme Smile Changes wamekuwa baraka sana kwetu, especially wakati kama huu tumekuwa na issues za meno. Hari ciana na iria itugirwo na motungata ma kurorwo magego na kuheo indo itiganite atari marihi. Kiugo kiao kiumoro kimwari ni kiria kia ngatho cia gicicinga na kuhoya ageni aya macerage maita maingi kuona haha ni makorirwo makigwatira uge wa mwanya wigimaine na uria mangikorwo makiramata magego mao thiini wa matuku maria mukite. Wametupa mawaidha mzuri, wamepea tufundisha kusugua meno na tumefurahi, tutakuwa tunafanya hivyo. Nimehisi vizuri juu kitambo nikiwa shule sikuwa kosa kubrush, toothbrush yangu ikipotea sikuwa na brush. Naweza ambia asanti kwa kuniangalia meno, kunipea toothbrush, toothpaste na hii kitabu ya kunidirect. Gwata motungata maya ciana ici na ikorirwo ikiheo mathomo ma mwanya ma uria gukorwo igikinya magego macio. Githomo giki gikionekana gukorwo kiri na uteithio makiria kuri ciana ici na iria imwe ikoretwo na mathina ma magego kwa itina iraya. Then when you're brushing your teeth, you are supposed to brush it on a circular motion like this. You don't do like this, Magogo, than you do like this. Deep and smile, deep and smile. Ugima wa mwiri ni kimugia gitugi na kiria ari nikio utonga munene hari mundu ari muhuro-ini uyu wa thi undu uria utigite ikundi gigi gia Smile Changes kiri na muoroto munene wa gutigirira ati nginya ciana iria ire thiini wa mucii uyu ni ciakorwo ire na ugima mwega wa magego macio. Gikuyu TV kuma gicigo kia Riabai, gicigo bunge-ini gia Kiambu town kaunti-ini ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Nyaguthie.